Tüsho mungjichoki I shi abibah. Isa künyirü late arü Royim, ashesam münchi ching, münchi limbebe, gate sola, ABW, tüsho ha ching, münchi ching arübo. Adungto thsüde Mister Mükam, NSCN, GBRN, Yimkhiung Region. Tüsho ha ching, tüsho town ching lakhi, azo kamnü, aza zonü, tüsho mihi chingnü, Yulungbung area chingnü, wetükü ashe mi kheak abuh, miaün jibuh, shomukungdünü nüsa alala kilim biang, animung atsü, hayok amükheahshihchoh. Inü program ju thiyutharü ahi lang la, monü. Alala nani kipü tsüde short nü. Yim ani tsü lujujo. Akhuhbe ching inü api rhangdung khülang hade. Anyela, oto Yimkhiungrü lo ching Reverend Standard, Thrünpuh rü she tankihrü, lüpdükhi tankihbah le apinü, alomi she thsang, me rhimo thsang, tankihdarübah le, khihni api, Tüsho town chingnü, api rhangdung, akheam thsüde. Api ku ha ching bahpü thsüde, api ni ha ching bahpü thsüde, ha yambung ching ladarüdo, ha yambung ching labah le, shishe meshe tankihdarüdo. Ashe münchi ching, kimbebe, tüsho, kurumung ching, azürünü azorü, tungde, kütüknü, miaünde, mungshi lanü, alala kilim, makshe de dikhi, arü lasi, tungso. Khihni, mülüm khikülang, anangde isa yo azobo. Alomi chingde zodo. Ishi, inü, betsü woyi, khülang, amüshiyu, anangde anira. Mihtsürü ashe buju. Shina thako kamla, munang kuya, kale. Anangde bui hinja wado. Ishi, inü sinayem. Akde. Marije de mulong kutuk siji, tüsho, tüsho am siji. Nü, limshang, tüsho, sujing kre, ade, mutum siya side, wado, mar kukya wado, mana kukya. Am siji lim siji, di na musuzo. Kabe, abi, kim klang hanangde, kiam jaso, condolence message, isa, Innocent GBRN, It is with much shock and sorrow I undersign on behalf of the rank file and Yimkhiung Region, Innocent GBRN, people's summary to the bereaved family members, late Inu Royim, Steering Committee, Rijingdu, who held the Aibong Day, Village, Shamator District, as per his service should record to join Naga National Movement on 17th September 1990 and serve the nation till his knowledge about Naga history, boundary and governance. Word feel short of expressing our sorrow for your loss, for Yimkhiung in particular and Naga in general. May soul rest in eternal peace. To Mars Lenzela, late Royim SCM, CO Yimkhiung Region. Kangde kemjaso. Abi, ladakhi khülang anangde nüsa ki tamjashanü. Abi NSCN-IM ching join thsü ju 1990 ching join thsüdo, thsüba. Abinü amuzung be thsüba le, tüsho abi history background, history mükheah, tuition mükheah, so akhuhrü khülang thsüba le hanangde lari arüdo. Arüba 2013 24 September ching abi Steering Committee ching appoint thsüdo. Yimkhiung Region hodenü junangde, appoint thsüdo. Thsüba le lade arüdo. Biji ju khülang tamde. Ju ha ching Chessore village ching kiulongdo tsührübonü bebah public bo, Chessore town ching kiulongdo tsührübonü bebah public bo, Showuba chingnü kiulongdo tsührübo, sho Ahibung kiulong chingnü kiulongdo tsührünü bebah Ahibung rü mihtsürübo, küdükhüh khihni ha Ashecham program ching küdükhühnü nü tüsho lungde ha yo program ching arünü abuh ching alala kilim Thrünpuhnü alübe ching mungshihang. Kheakü isa yo visionary chairman lakheah, tha lalashe api kheakü tümü khürü dangpung khürü meeting ching lakhi hode, a juzarü le atüm ni müla lashe iching ching khang ching isa yo chairman ching lashe ching lakhi ching abuh ashebuh kilim ching lang ha ching müla. Khihni I result thsübah, isa veterinary sector ching house 600 lakhi ching, isa veterinary sector bo meeting lachoki apinü arüdanü, kheangrübo, yurübo, hade, isa ju azürübo lang mülümkhiung, hade, tütünü lümlung alala apinü tütsukde. Tüsho rhimo mungji thürü lachoki api mütsü duksüla tütüshe apinü yapju chak müyapchoki apinü sacrifice thsübah chang duksü apinü kheangrübo duksükde. Tüsho apinü akhuhbah rhimode arükhi api alala api rhimo api yakli ako kheahdarüsho khihni isa kheangrübo alalanü athapüdün mulong mütsü. Isa kheang ching lümlung atsü ayanzam khihni apinü bahbah. Isa yo enroll, isa kheang ching enroll chingnü apinü bahbah. Bahbah cho. Ha ching abuh kilim pha thakhi nila. Nünü isa kheangrü kilim lümlung thsang, thiyukhün thsang, mungji thürü isa kheangrü kilim nünü thiyukhün thakhi jihde. Tüsho nünü mulong dutsuk jihde. Sho yimbanü mungji thürü khiungde nünü lümlung isa kilim jihde arükhi. Abuh nü rhimo atsü isa kheangrübonü kimkishe miyamübah. Mahnepü isa kheangrübonü nü kilim isa kheangrü küdükhüh lanü isa kin tamkhüntamnü nünü yinmi kiulong ching Thrünpuh lung lashihang de isa kheangrü akin tamkhüntamnü nü kilim rojihcho. Abuh nü rhimo atsü, nü mihkhah atsü, nü lümlung atsü, alomi shi yonü nü rhimo khiungde, nünü rhimode arükhi. Müngühmühi, nü kung arübo tüsho nü tsühsho nü so khiungde, müngühmühi lashihang de de, isa kheangrübo alalanü athapü thsungthsüde, inü jihjihcho. Abuh arüde, tsühsho. Isa pastor, tüsho tüsho Lümthu chingnü, Binung chingnü, Joseph Town chingnü, miki miki küdükhüh chingnü kheaküshe isa, kheaküshe buhrü, küpü chingnü ashe sang miyaknang. Ha mi tüsho yamu chingnü. Itsü küdükhüh de azürü azürü kheaküshe sabo kheaküshe chingnü. Itsü kheaknü mi tüsho miyaknang. Lakhi tüsho mi kheaknü küdükhüh de ngüchide miyaknang. Isa alala kilim makshe de isa, kheaküshe Joseph Town chingnü ki ayu tsührübonü nüsa kilim makshe de tüsho. Isanü aji tümü müla chirü miki, tsührübonü nüsa kilim makshe. Tüsho, kheaküshe küdükhühnü, ajang la chekil ashe, sheba ki kyo rwa chibini, Thrünpuh kilimnü nüsa müngashe. Ni bu bu she yapla ya. Abi shakzoro, ni tsü miki abi she yapla che Thrünpuh ki abi yapla nga abi isanü yapla. Jumonü khihni abi shakmüla de yapla abi she isanü yapla. Isa Yimkhiung thsungkheaknü tüsho, isa Yimkhiung thsungkheaknü tüsho, area thsungkheaknü. Ne ching tüsho shim chingnü. Api rhimodarü ki. Khihni ayi isa ki ne ayi ki. Nü wa cho de ki isanü, tüsho ki de la. Jumonü isa Yimkhiung thsungkheaknü. Küdükhüh kheaküshe, shi ching me ching atanki me. Kheaküshe azükinü lümzo kinü shi ashin kinü. Rhimocho rhimocho kheaküshe isanü. Khihni ki arü sangdung lachokinü, arü shak lachokinü, arü khyu thasochokinü, hoki lang isanü, khyu kheaknü, khihni, khihni la. Khihni, thülünrübo ladarü ki bolung. Isa mihtsürü. Thiyukhean mükheahrü khülang mahne lang labuh khülang. Kheakü, tsütsü mabah shi isa mihtsürü. Thiyukhean thiyukhean mabah. Kheaküshe ibi mükheahrü isa mihtsürü. Jumonü ani alala ki, küdükhüh kheaküshe shinde shinde, adüsonü kheakü kheakü. Shi ching le ching, ayan zam de sho, ayin zam de shimo, thiyukhean mükheahbah lanü isanü kheakü. Thiyukhean alala kheakü. Kheaküshe arhimo ju kheakü la ju ju se, ju ju ayi ju. Tütüshe ju ashoba isanü kheakü. Tütüshe Jisu marüchoki a, shi dangpung ju alomi ching thrünü tachonü, ha ju ha isanü sholu isanü kheakü. Tümütüsho ki tüsho shiyabah do isa alala alo kambah. Nü künangde shiyabah lanü tüsho nü künangde alo kambah nü. Isa she ho junang lang kambah. O jumonü isa ki ingi shi kheakü. Musholo chi, tütüshe Jisu mahne kubarüchoki. Isa alomi shi banga shi shangam lo kambah le isa ashorchi adikila. Nü lachoki nünü küdükhüh lümlung atsü jihde, kiurü mihtsürü bolung nangde thsübah chide nü kide makshe de thachoh. Nü mükheah isa kiurü mihtsürübonü, kheaküshe nü miki. Chairman, kheaküshe, Embeda lakhi isa pastor nü bebah, general public bo, nü ching adurübo, Nüsang chingnü, Shothung chingnü, Aibung chingnü, Huge chingnü, küdükhüh ha akhiungrü rhangdung toninü, chode ya thabü arükhuk aludünü, isa bebah aji mulong yang khülang thsürobah, public küdükhüh arüdünü nüsa kilim, makshe, tüsho mungshi mungshi de de. Mutuklode julang yo, nüsa mihkhah lang arükhi, tütüshe nüsa lakhi bebah arü. Hanangde miki jo lungkhide, lungkhide kheak. Makshe. Aji abu lungkishe. Nok mung limnü thsübuk amabah de. Nok aji limnü thsübuk abah de alajih kheak. Hade sa tütüshe nü alajih kheak. Tale, khihni ha Jerusalem ching ladarü thsüki. Ani akheah kheak thsüki, akhiungrü ha tümü thsümünimdo de, partiality yo. Tütüshe thsümünimdo de, thsüanü kheak. Tümü amütsük thsüki damsho thsüki yo damsho, ikheak sode lado. Tale, aji rhangdung ju thsüki. Khide mürü miki mütsü mükan müshimode, nangrü keoniorü bodi, khumü yu yu müthade, rhangdung atsübe mungtsü atsübe shi, na rhangdung shanto, de khide khülang aji shakcha ki yu, nüsa ki müshi. Tüsho mürang bükü, aji züla de isa nü kya kya she, alomi mi züla le, yimni mung khürü ching nangrü keoniorü mulong toksü shi, tümü khürü mabana tangkile shi maba ala bükü. Hoju athri ki nüsanü. Abuh Jisu mung ching yakbah jangde achoki mungde. Yo. Ha ching. Kiurü tsührübo. Ha ching town ching lakhi mihtsürübo. Tüsho Dingkibudung benü ha yo. Akheam münchi ching Dingkibudung benü baba. Tüsho küdükhüh. Isa yo Pastor nü yoba. Khungki chingnü. Ha kiuto ching lakhi. Nangrü keoniorübo. Azürü azürü. Azürü. Küdükhüh. Isa keoniorü. Ha akheam münchi. Ching berungto. Aibung kiulongthsü. Council mihkhung alalanü. Asühkhi. Salüm makshe mükheahcho. Inü ju akhi küthanü tümüsüki, api ikiurü mihkhung mihtsürü. Isa alomi ching, bu rhimo bu mükheahkhi, bu la bu mung la bu lakhi dünkheaknü. Ila arüla la de alakhi samachiba alakhi lakhi lama. Anüsa. Aibung kiulong chingnü zibe mihtsürü. Tüsho Tankihde shimode arükhi mihtsürü. Api yo shimode arükhibo. Tümülanü ju api bang chingnü arübonü thawo dokla. Tüshe isanü mükheahchonde. Tüsho isa thünüzüng thsüde. Azüki thsüde. Tümüsüde kiulongdo ching. Ladarüchoki. Isanü ayi mükheah. Khadüsho isa lün ching a theology müla, arü lün ching theology bo müla, doctor bo müla, reverend bo müla, isa mihtsürü ju de de la. Isa api Aibung kiulong ching pastor ka mashang thsüdo. Api kamashang bashi thsüdarü thsüki. Apinü shi rhimoshe, me rhimoshe, khide rüknü müzü ching bede arüdo. Rüknü müzü la dala kheah. Tüsho, juduchoki, athakhi nangde, theology wala angle. Arünü amüsha ki ju lang, khide Yimkhiung mihtsürübonü she yinü bula de shu ahorbe. Milung la de, tüsho Yimkhiungrübonü she müdala ki, pastor la dala de. Api license pastor la do. Ha juju borünü thiyumütsan jibea tüshe. Yim nimung kam ju müthathashe. Api license pastor la do, reverend ngübü la tela choki, lümkhi sing la dala choki, alomi kiyabung mükhu kihode na. Api alomi kiyabung sing kiyang kiyang. Tütüshe ha ju a alomi yakli yakwa. Ha ju a soyung. Tütüshe isa Christian rü lung maye bea lakhi de yangnü. Yung bea thakhi lang. Kingaün ching maye mon lang. Tütüshe alomi yakli khülang thsüla. Yakzan khülang ju mude yukcho tüshe mude yakshe tüshe lakhi. La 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 tüshe. Arü abuh rhimo ching. Rhimode, arü rhangdung yambuk she, yangcho zobah le. Nagarü abuh rhimo ching yanü, rhimo yado. Arü abuh ba shimbo ne tani. Tütüshe, tini ya ki rhimo. Alomi ha ching rhimo. Alomi mihtsürü. Ha kiuto ching, ha town ching ha ching. Nang kiuto la kabo. Kya kabo. Osho tümüsanü. Kiuto ching. Kangcho ching. Kangcho ching. Osho ching. Me kiulongthsü thsungkheaknü tankihde künü. Amüthakukhi. Shimo thuda tsühyungpü mung jishinü. Nü, injide shimo dala. Lade arübah le. Aibung kiulongthsü nü. Nü aibung kiulongthsü lachoki tümüpürü shimo dünü. Nünü atsü shimo lakhi ju. Kiulong do she müngühmühishang de. Nü tsü sonu she müngühmühishang de. Tüsho. Kheakü, nü alomi sangmi kamabah do. Isa arhang larübonü she. Lümshe de. Nü shimodari ki. Yabinde. Makshe. Nü meki langshe isanü ki lümde. Jumonü. Alomi ching lachoki ale atsü amütsü shimode thanide arü lalashe. Tüsho kheak ani alalashe. Nini isa ki ngüjang, isa ki lo arhang larübo, kiulongbo ching, yes, paja. Isa, ren, thangkung lade, Münchi ching alode arüba, undergraduate ji, tsührü Bolung nü jala, jala shi kami, jala jang, jala. Acha cham, münchi, münchi, ke, sala, Associate Pastor Omen, ha ching isa, Chessore Town Pastor nü, kewala dung kanji go. Ha ching Chessore Town ching gaonbura bewala di kilim sülbo. O Chessore Village ching head gaonbura bewala albi kilim sülbo. Apunu hini de alaki kilim ching head gaonbura bewala azu azu ala ala. Nüsa alala ki Thrünpuh amuzho, zho Thrünpuhnü kim nimung hadürü mung ya. Makshe de de. Ni. Api nyurü tsührü. Hako tsührü. Akheambuh tsührü. Kheangkheambuhnü. Tünü asing le. Ni tsührübo ki. Makshe langshe thayokba de thsüba. Ishe anangde. Alomi kiulongthsü ching lachoki, alomi ching la berünü bonü zübebah sho, butsü, butsü mulo mütsa. Chuku zingda bu kiulong ching la kyodün. Ni Kohima ching la, chu hodünü ya de shak thsüchoki. Ki de khülang, irang jam khülang. Ki rübonü, o hayo, ki rübo, Chessore Town Village alala ching. Ibu gümcho diki. Küdükhüh de jolungba asühkhi, ki khülang lang cha thayuk jiba talümba. Thrünpuhnü jolba ke talüm. Thrünpuh ki makshe, tüsho nüsa alala ki makshe de. Ha, ki de ching thayuk cho. Inü hade tanya labuh kheak lang. Tana, ike buh tünye, lümkheak thsü thsübah nünü she, i lümlung ching azabah. Tsü tsü a. Ike ya, kaka ishi. Tünü sü nü sü khülang sü akhiba, tünü nünü tümü sü. Ike, nünü tümü thsü nü sü anyiba, ukang mukung a hima sha daba de. Haba de. Abo, Thrünpuh lümkhitde, ike lümkhitde, kulung ki sala. Tümü mütsü, nü mulong. Mihtsürü mahne mahsam tha. Mihtsürü müde tha. Nü abuh ike nü she tha nü kheak. Hai, kiulong ching kangsubo ki nü sa. Abuh nü yam. Inü nü lümlung, nü kuhi, nü rhimo, nü mükheahkheah binang. Abuh küdüküdü she. Inü kangsu saksa thabah. Yungsha she inü thsüjihbah, jurünü müthsüjih she inü thsüjihbah, aduba abuh nü kheak. I lümkhi alala thsübo. Tale jihkhi atsübah, atsübah. Nünü nü kheak she thsangde thsüdo. Jurübo she alala. Nünü müde wa, tama taka do. Tümü mütsü. Kheaküshe khide lümdo. Nünü alo buju ani ke thülo dolan. Khide thülo ani ke thülo. Isa keoniorübo thrünrung kheadanü. Thrünpuhnü thrünyele tütüng küdüng she, alo le nü lo lang labah bulang thalabah. Api le, abuh le, abuh le, ibuh le, nüsa küching balanü, kiulong mungshi, asühde banü, nü yo shi jamjunü. Ha dangwung ching. Athrün yu jole nü lo langa ha dangwung ching ba. Nü ha ching ba ki. Nü yurünü, nü tsührübonü. I küdesa, i zibelo ching. I ji i bu, i bulu, i belu, i kümüzü ke ba ki. Kümüzü sala la kümüzü la. Nünü alomi ching athrü yakzanü. Mihtsürünü mülak mide la, rhimo mido, lak mido, tsi mido. Inü jaji thsüba mükok. Inü nü aküpki padang thakok. Nü anyakra dümung thakok. Tütüshe nünü atsü rhimo la. Ju hodenü. Nü mesa kim ching mido tamde la. Inü bebah. Nü yurü nü bebah. Ketsürübonü ju tamnam lang bebah. Isa she nü lung lang arübah. Aji abuh künangde shedo, künangde isa she ju lung alabah, she Thrünpuhnü thabah la, Jisu she shedo api she arang kamlodo, inü akin la, isa alala arang kamla. Jisu jo kilang, Thrünpuhnü tümü jaji thsübanü tümü lang sura chila, atsü thsanü, amtsü thsanü, isa alala tümü jaji thsüba, nü mulong duduk thsüde, nü hanangde, nü lümthsü, nü mulong duk thsü, nü kuhi, nü alala lümbah le, alakheah. Inü lümla, khihni nü khide asühla, nü lümkhi alala kheah mabah lo. Isa mihtsürü alomi ching lachoki, lümthsü nünü, thsütsap ching, lungu ching, gejo ching, isa mihtsürü rhangdung alomi ching a, alashihpü Thrünpuhnü jihchung lo jihkheah. Tütüshe küni mung isa akheam thsü. Jini mung nü khide asüh. Aneak lü thsanü, akin lü thsanü, ju nimung nü sü. Jumonü nü thsungkheaknü lümkhi lümdo alala kheahbah. Abuh asühde lungwangde sho. Atsung, akin jiki, ashubuh, kinjere, pastor nü la, public bo kudo nü la, nü sala jiki. Atsung, video. Ini kisam. Api yo he, iki kero. Api aza si kim si ina ni kere. Apinü tha ho dare. First, ho nü, Bible khedan do bai mach. 1943. Sa, next ni thamu ke ho do. Jisu api mahsam ju. Among them too, first vernacular survey do kya, aizo chi. Among them too. Ajo, aji too. Nü kya na, nü. Nü aji nü. Nü de shi mun inüm tao. Inü akam ji inüm tao. Nü she nü na ta ki among them too. First vernacular certificate to she. Na, aizo too. Nyo lecture she iki tao she inü ya wala. Shi mun ta ye de. Inü ya wala do. Nü she. Bu nü national worker she inüm she. Bu department inüm she. She nü ta ki. Yurimi türümoji, jolo ni rui sao to, tüdülong, sao, nü, kezi walüm jila ja, julu do lüm jila, tüdülong acho. Mürü mulong kütsüshihbah, amulong asüh alo ki ya. Mürü yo jangkhe lo ale, api lalim thsang ki nga mükheah. Ale, alala api tsükhi yo, mung video. Inü akla dola, atsü lo ko. Uya, münü jiwa inü, akin dola. Inü abuh de shawa cho, tala la she. Abala, akin yo la la. Ale, api arhang la chiki, nüsanü küde, lungachihde, yimachihde, kheahachihde kheanü, shido yimung ni shazümbah le, shido lang la da wütsangde, nüsa ki api, nüshicho. Tüsho inü, khülang thsangkhi ju, api khang dungla darshihki. Tümü khülang lang she, apinü, atsü sawa, sala wa lasho. Tümü ju nüsa alala ki, tümünü, tümü ju shang de, yo thsang nü. Akheam thsünü abuh ki khülang hade thakela abuh. Ya e. Isa lomi chingshe hospital nangde, doctorbo nangde, yung alala she ike thangdung ashe, city atsü ching, medical facility atsü ching, ike thangdung ala khülashe, nü tukthsü hadürü nangde, nü tukthsürübo she, thalashe, molin lang she thangdung ju, chikheak tüshe la khüla, thalashe tümü la bu abuh. Ike kuhinü, hadürü ching, asürü do, tale. Tulung ride long de wo. Tüshe abuh, nü ching hanangde sangu lang ching yabala. Haju athakhi ching lang. Jipürünü küde shide. Ching lang asa. Jumonü abuh le ajipürünü küching lang. Tsüde bo ching lang. Age te Isor ke thanks ase. Aru moi Isor la kotha nahoi, mane moi laga age te didi aro kiba kam pa ki kobole sob sob koi na ase. Etu la kotha te moi aro repeat kuribo. Hoilebi moi etiya ahina apni khan la kam sai kena khushi hua karne etiya khara kuri ase. Kile koile toh moi kali 2 baje, this morning moi 2 baje te moi puchise. Ena kura time te manu bishi jama hoina bishi sacrifice kuri kena puchise. Aro saise koile place bi ekdam chutu ase. Moi khan bishi suffer kurise. Hoilebi moi khan la family tu eku tai tu eku kuri nai. Mane tai moi khan la family te apni khan ke ase. Aro baba la kahani toh moi kobo napare, kile hoile toh moikhan chuta time te alak hoise, aro tai la testimony thik ase moi ase. Etu karne moi baba ke kobole mon thaka toh, etu dunia la naam hi ena hoise. Aro moikhan enka alag alag jaga te bohi ase. Baba la khun te moikhan didi pra bi koise, moikhan 13 jon ase. Mota pas jon aro maiki pas jon ase. Hoilebi bacha eman thakile bi, family tu dangor thakile bi, tai tu khua time te bi, tai thakile bi nathakile bi, moikhan kun bi tai ke sabo para nai. Kile koile toh moikhan nijor nijor la life hoi ase. Aro nijor nijor kam nimite berabole jai jai ase. Ena kurina tai ke dukh hua time te, bimar hua time te sabo para nai. Etu karne tai ke first apologize manga ase. Aro tai la mon te toh moikhan bacha majo te kunba na kunba toh kiba banabo koina thakishe la, hoilebi moikhan alag hua karne tai la mon toh ki ase moikhan eku jana nai. Hoilebi moikhan bi future te para tak tu tai la naam tu mati te rakhibo. Aro moikhan bi tai la naam tu. Etu karne etu baba ke olop chutu kotha koi ase. Aro baba tu hudai yate second, etu second din naha tak tu yate thakibo. Bible hisab te tu tai tu mora nai, tai tu yate ghumai thakibo. Etu karne moi kobole mon thaka tu, apni khan yate ghor osor manu khan, aro etu bosti te manu thaka khan, yate moi la bhoni khan, ama khan kina thakishe, kina morom kuri kina, kina relationship thakishe, etu nishina aro tai khan ke close relation thakibi koina ekta koi di ase. Etu tu baba nai, tai khan tu ekta guidance nathaka hoise. Etu karne tai khan galti kurishe koile, tai khan kam nohoa la kam kurishe koile, tai khan ke samjhai dibi, apni la bacha nishina tai khan ke bhabi dibi, aro tai khan ke hikai kena manu banai dibi koi kena apni khan ke ekta request kuri ase. Aro moi baba ke ekta kobole mon thaka toh, cho, tai nyung na aye la kilo kumo ke, ana kahana mo tsum la bai, shem la bai. Iki mo, omlo sakelo. Ishi, i phokma ye hem la bai. Didi tai jun ta ahibo para nai. Kile koile toh bishi dur te ase, out of Nagaland te bohi tai jun. Aji moi ekla ahina yate ase. Hoilebi tinjon ke apni la mon dukh toh narakhi dibi. Kile koile koa nishina moikhan toh bishi nijor la kam karne, nijor pet palibo karne ena alak hoi jaise. Etu karne tai dujon ahibo naparile bi, apni la ete funeral te attend kuribo para nai. Hoilebi apni la blessing tai jun ke bi dibi koina etu last prayer kuri ase. Thank you. Tüsho ching bejingbo. Tüsho ching hadang ching lakhi kiulongbo tsübo, akinrü mihtsürübo, amükheahrübo, tüsho amükheahrübo, tüsho organization küdükhüh limberü de, isa alala kilim ha ashe cham chiching münchi kile la. rukhühnü kheahbah münchi ching arükhi, khide makshe so. Alo adarü kheaküshe münchi ching arükhi, khüngelo ching arükhi, aibung dilung, aching disa ching isa, doctor nüso, dimo, medical office, nüshe isanü wala, khide makshe so. Ya ching küdükhüh, arüshe, khüngelo münchi ching arükhi, ha kheama, nü la darü choi khihni chode de ha kheama. Kheakü ashorbo lo, ashorbo sü la. A kheama münchi ching ha nang la lo. Ching lo lo. Eze lo lo mi tu yo lo la lo. Sa la la kin. Jumonü müngühmühi lashang. Makshe de sa. Yo tam yo cho. Api chonü tamtam püsha sho mülade wa to. O, ha ching isanü mihtsürübonü api ching kam khüntamnü jihcho. Hallelujah. Ha ching nü yamrü. Kim a ching. Alomi mihtsürübo lung la to. Ro khüla dar to de. O, Thrünpuh. Tüshe kheakü asho isanü api jak müngülo de wa. Api shak isanü müso de wa. Abuh Thrünpuh, tütüshe, tüshe. Alomi zütsa lale. Alomi shimshim tsukinü nünü isa ha. Alo kambuh thsüde. Tüsho kheaküshe ha ching müngülobuh thsüde. Nünü isa kilim chingkheala. Ani khino achuklocho, mihtsürü sheba alo de mare, nü mare isoki. O, Abuh Thrünpuh, jumonü ching. Nü yamlarü isanü. Ha alomi ching chamde müzonge. Sha mübashinge. Chode de müthange. Tüshe Abuh Thrünpuh ha ching. Nü yamlarü ha ching akinrü mihtsürübonü. Chode de nü yamlarü. O, Abuh Thrünpuh, hallelujah. Manye ki bo chongi, betsü alala ayin ching shorukuk müsüde. Ayin alala ki bo betsü wasi ching tu kutu sa jangde. O, Atungpuh Thrünpuh, bu ya müdala la ching. Abi la tu shimo dari ki, abi zu so ching, der Thrünpuh no ju mu mi zo ja. O, Abuh Thrünpuh, hallelujah. Isanü ju so ne. Ha ching isa, nü yamlarü, ha sho. Alo, alo kam de isanü. Tüsho kheaküshe ju nü mari iso ki api lapung kam de isanü yu baba usala. Abuh Jisu, sangmi rama baba sungcha. Abuh atsü sho mi amsü mütsü tam khütam de cho. Amen. Asühbah yapsu ching asherübo arhang kamlobah, akinrübo a Khrista miki labah. Amokhirübo a kubi yam ching amükungchoki, tüsho mungjichoki ishi abibah.